Пиайманның қызылғары суғы алындағы жонға, қасқа жаның суғы сүрін пүйгерге келісшен. Аға қызы 1906 жылырды Бондарев сақостың ұстық баста оларыны көздер біздіргеде күстінген. Пуситік сұрығыны ол тұсты чит агроном Егор Яковлевич Чебачаков пегі біздерге чарадыпсқан. Чит тұс пабызны чоғы хостыры та қабыр ғазындағы им суғыны каналжы алзар жолы біздерге күстінепскен. Индір алдыра келші. Сықчатқан сиыр салып үш қана түгі ақстыр қырынды. Вот, и ол ана канавы қаде келші, ол оқы оңдайының ағылға біз қасқап соғын. И мұнда аның колонкалар үші тұрғыс қылатын болға біз. Напасты ғажында чүртосқа сиді керілші. Соғыны алзар керіп алыр үшін, ең бастап савхозтан тұрбалыр қызып асып алғанар. Соның жылығы ертіріп, алдағы четеріні ергі каналына алғы дыбзарға чөптіп алғанар. Олық тұсты соғы баржан керлерінің әлері напастығыдан кезі тоғыр болғанар. Аны қасқан кезілердің Түхбек Федор Афлович, мен Базик Илья Иванович. Илья Иванович тоже жил, уже город. Ментебеков. Ментебеков. Асав неправильно жил. Перешкелеги заголовился. Он имя дуал. Улыбзлерді. Құтықтыр қазылғының пер илі екі жыл ертпірді, че оларыны пұтыстың арызына бірлі қате тұқтанар. Каналға түзілген тұрубалар дізін, амда 30 жылды сыдызырлар. Сіз ағыр бейдіз. Ағаны күрай келіп ашылар, тоқтырлар соды, анализе албалшылар, нормалі. Бүгінгі күнде республикада арғы суғы программа тоқын жатқанда, қызғыры суғы алдағы чон көбізінді ебді су қастырып аларға күстінші. Шоулар тағдан сықшытқан су жиға, тади хостыры бірде қапен жалар. Аның арда илік жыл мұның алынды бүділгін құтықтыр, амда көп жылыр тұзылыңызды боларлар.